Motu to rajin massempajang, Pak, mappuasaki Ramalang, marepaki umrah. Na de nengka tapagguru-guru beneta, de nengka tamparang-parang beneta massempajang, yarega massuri bolae, tidak menutup auratnya, maroloki tu, Pak, matu gappo nennia beneta. Engkana biasa makkutana, makkeda, "Ustaz, engka garo ayat ibaca nassempajang bini?" Makkedaka, "Engka." Tabe, Bu, de uparingkalingeki, bapakna mi paringkalingai. Pak, eko engka beneta misalnya de nassempajang, engka tu ayat ibacang, tapala maneng moi, Pak. Aga iyaro? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Jamaah subuh yang insya Allah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, degaga ada sitinaja bunge-bunge ipapole sangadinna atanda assukkurukeng marajata lao ri sese araja kuasanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Puang iye maleki teppe, nato pada engka maddeppu-deppungeng ri onrongnge untuk papolei parentana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyanaritu sempajang subunna secara berjamaah. Mamagi-magi lennei subue, simati Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala natarima tobatta, natarimai pellodotta, nennia napalleppi-leppi decengnge ejama. Apalagi hari ini bertepatan dengan bulan suci Ramadan. Salawat dan taslim atas junjungan Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Risuro munri iyaro Nabi Adam, engka nita umma'na Muhammad diseret masuk neraka. Kemudian, iye Nabi Adam e melapor ke baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. "Ya Rasulullah, engka je wita siddi umma'mu e diseret masuk ke dalam neraka." Nasaba iyaro Nabitta maladde mappoji ri idi, gangka'na dia bergegas menuju ke neraka. Wettunna lettu ri neraka, makkedai Nabitta napodangngi malaika'e, "Hentikan siksaannya." Makkedai malaika'e, "Parenta tomi ya wajama pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala." Gangkanna makkutana Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Hai malaikat, agaro passabarenna iye ummakku e nisiksa?" Makkedai malaika'e, "Matane'i jana nennia decenna." Gangkanna millau Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, eko wedding timbang kembali. Ternyata ya, itimbangngi tongeng naseng malaika'e, megangngi jana najama nennia decenna. Apa yang terjadi pada waktu itu? Iyaro Nabitta nakoti kantonna. Engka siddi kertasa nataro Nabitta ri timbangangnge. Sehingga apa yang terjadi, Bapak Ibu sekalian? Setelah ditimbang kembali, matane'ni decenna nennia jana. Jadi, iyenangnge tauwe makkutani Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, aga ise'na ro kertasa'e sehingga saya bisa selamat dari siksaan neraka?" Aga naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ise'na iyaro kertasa'e iyanaritu salawa'mu wettummu tuo ri lebo'na iye tanae." Makanya Bapak Ibu sekalian, perbanyak membaca salawat kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jamaah subuh yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka siddi musibah iye de nasadari rupa tauwe. Itu yasengnge musibah, tania bawang makkeda banjir, tanah longsor, tsunami. Neke engka musibah, kadang orang tidak menyadarinya bahwa dia sudah kena musibah. Musibah aga iyaro? Makkeda iyatu umuru'e semakin hari semakin berkurang. Iyanatu biasa tauwe, iya ko najamai iyaro ulang tahungnge, makkedani tu panjang umurnya. Itu sebenarnya panjang umurnya hanya pada dunia. Padahal hakikinna itu adae makkedai mengekki. Na iye makkukkue, Bapak Ibu sekalian, aruwana je pulona taung, melo mopi ulang tahun, tusuk-tusuk balong, malai elektong, siladdani appona makkeda panjang umurna, liwe'ni riona alena makkedai malaika'e, "Aga je lo panjang umurmu? Macawe'ni je tue." Makanya musibah, Pak, ini banyak orang tidak menyadari. Makanya sikessinna iyaro musibah musti ipaham makkeda setiap hari umur kita berkurang. Maka barengi dengan berbagai macam kebaikan-kebaikan. Apalagi inilah kesempatan besar nalekki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala memasuki Ramadan. Jamaah subuh yang dimuliakan Allah. Seandainya yalengngi kesempatan tomateta ri kibburu'e untuk berangan-angan, siddimi bawang parillonna ingin kembali satu hari di bulan Ramadan. Jadi seandainya leng kesempatan berangan-angan, siddi bawang permintaanna. Makanya, tapakkeguna lalo wettutta iye uleng ramalang sibawa madeceng. Jangan sampai pekerjaan dunia kita dena nato mappuasa, deni gaga okke masigi, satu hari itu sangat berharga bagi nanti kalau kita sudah meninggal. Satu hari sangat berharga, Bapak Ibu. Semuanya ingin kembali untuk mengulangi apa yang pernah dia tidak lakukan di dunia, tetapi degaga laleng. Jadi sekali lagi, aja laloki gaga nengka simata sia-siakan wettutta. Nasaba siddi tu arrogiang iya lolongeng, yako yalenno kesempatan tama uleng ramalang, na dena pakkiguna uleng ramalang madeceng. Tangerra gaga pello doatta 2 bulan yang lalu. Biasa to millo doang, bahkan kita pernah mengaminkan apa yang disampaikan imam kita. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Eh Puang, berkahilah kami di bulan Rajab dan Sya'ban, wa ballighna Ramadan, palettukaki Puang uleng ramalang. Jadi sadar tidak sadar Bapak Ibu, sebenarnya iro pello doatta sudah dijabah oleh Allah. Makanya jangan sia-siakan waktunya. Yang menjadi persoalan sekarang, yako tame uleng ramalang, makanja pahangnge, makkeda iro uleng ramalang bulan suci, tetapi de gaga usahata melo paccingi aleta pole ri siaga eganna dosa. Nisseng bawammi Nitami okke spanduk e makkeda bulan suci Ramadan, tetapi degaga usahana untuk paccingi alena pole sengnge dosa. Terutama makuttu millau toba ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padahal ipaham makkeda iya uleng Ramalangnge, bulan diterimanya tobat, yeko engka mokki simata melo bersungguh-sungguh untuk bertobat dan meninggalkan apa yang dilarang oleh Allah. Mengakuki makkeda iya uleng Ramalangnge bulan suci, tetapi de tapaccingi atitta pole resengnge sipa-sipa masalae, pada-padanna siri atie. Melli beli bolata kulkas na idi magerring. Lasa atina itu. Melli beli bolata motoro na idi siladde mangerring okke bolata. Lasa atina, Bapak Ibu. Makanja moje kokkemu bolana mangerring. Wakke tora kolo bottingnge siladde mapparere. Cicilang, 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 cicilang. Maje ko nacicil tauwe, idi gaje wajai. Amo siaga eganna dottoro tonroi, Bapak Ibu. Amo loki rumah sakit Singapura, de nulle paja itu lasatta nasaba magi tania tubue malasa, neke atie. Makanya di Ramadan iye melo e peco-peco lettu halusu iyaro lasa atie. Tapeco-peco memenni. Pekko carana e peco ero lasa atie? Dengan mengucapkan astagfirullah, astagfirullah. Jadi baja sangadie, yako melo malleppa tauwe nengka beli bolata penre kadera sudu, naggalumpa pole laleng atie, yarega masemmeki, peco-peco memenni, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Insya Allah manyamengngi seddingi perasaangnge. Jamaah subuh yang dimuliakan Allah, jadi ko mapeco-peco ni iyaro agagae lasa atie, mubba ni tu yasengnge sipa asukkurukeng. Mellini beli bolata kulkas, loni idi melli paddoko ese. Melli beli bolata motoro, loni idi melli helleng. Jadi maka nyameng, Bu, perasaangnge. Jadi ko ite beli bolae melo lo pasa ina de gaga yola, pasa memenni helle berutta. Tetajeng okko yolona pallatta, massuna motorota, makkeda tenroki melo, meka lo pasae ta paccoka nasaba mage lengkani helletta. Manyameng perasaan. Apalagi ko melli beli bolata oto na idi mabbarasanji. Masya Allah. Ko makkeda beli bolata, matosi je tu ko mabbarasanji na iya je melli oto baru e. Tapodangngi makkeda we liwe sukkurukku beli bola. Nasaba mage engka sewwa wettu matu. Napolekka yasengnge lasa, terutama ko tonga benni. De gaga tu kasi ulle millau tudu pertama sangadinna idi. Nasaba magai, amo siaga eganna keluargata, amo makessing otona, nekai ko mabelai pole ri seseta pasti jolo bali bolae. Yonroi millau tulung, Pak. Makanja tu perasaan, inilah Ramadan, paccingi atie. Iyanatu naseng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Nigi-nigi to sukkuru, tambang anu manessa, Pak, iye. Engka motorotta siddi, sukkuruki, insya Allah napaggenne Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala dua, yarega nasellei matu baru. Engka otota siddi sukkuruki, insya Allah napaggenne Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala dua, yarega nasellei modele laing. Engka beneta siddi, Pak, sukkuruki. Tapertahankan iyaro, aja natapaggenne i dua, mace matu emma'na. Jadi inilah Ramadan. Di samping kita selalu memperbanyak istighfar kepada Allah, insya Allah dengan memperbanyak istighfar, mesti mubba itu yasengnge sipa asukkurukeng. Jadi nigi-nigi to syukur, tambangngi, na nigi-nigi to massakkarengngi, pacallanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala pattajeng. Inilah Ramadan, termasuk bulan suci Ramadan. Jamaah subuh yang dimuliakan Allah, engkaki mengaku makkeda iyaro uleng Ramalang bulan istimewa. Kan ada, akan datang satu bulan yang namanya bulan yang sangat diistimewakan. Tetapi degaga ibadata, degaga pangkoketta istimewa selama Ramadan. Pada-pada moko tania uleng Ramalang, massempajang, massempajang bonga-bongami. Iye massempajang nakkeda Allahu Akbar, natangnga maneng iyaro asang-asang maddekke oke denringnge. Iye maneng napae. Makanya Ramadan istimewakan ibadah kita. Bagaimana cara istimewakan ibadah kita? Tingkatkan sholat. Tingkatkan sholat, Bapak Ibu. Tega yaseng tingkatkan sholat, di samping tajamai sempajang lima wettutta, usahakan assempajang sunnaki. Terutama sempajang sunna rawatibta. Tega yaseng sempajang sunna rawatib, sempajang sunna yang mengiringi sholat fardu sebelum atau sesudah. Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kegunaanna itu sempajang sunna rawatibbe akan menutupi kekurangan-kekurangan sholat fardu kita. Jadi, ko iparessaki matu ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Deje wita mahusu massempajangngi, sappani tu sempajang sunnatta." Itu akan menutupi kekurangan. Makkedai Nabitta, nigi-nigi tau pigau'i 12 rakaatna, 12 rakaat, maka nanti akan dibangunkan satu rumah di surga. Tegaro 12 rakaatna? Nomoro siddi, duanrekang sebelum sholat subuh. Dua, patanrekang sebelum sholat zuhur. Patanrekang sebelum sholat zuhur. Engka meto hadis Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam makkeda, "Iyako de tullei, iyako de tullei macawe rekeng wettue sebelum loro, de tullei jamai eppa, dua natajama." Dua natajama. Kemudian, duanrekang purana massempajang loro tauwe. Berarti siagani? Aruani. Aruani. Kemudian, duanrekang ko purai massempajang mangaribi. Kemudian, duanrekang yako purai massempajang essa. Berarti 12 rakaat ini dikatakan Rasulullah, nigi-nigi tau jamai, insya Allah akan dibangunkan satu rumah di surga. Iyaro sahabat e ko nengkalingi Nabitta makkero istiqamah sampai dia dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada pertanyaan, magero okko loroe isuroki massempajang sunna patanrakang sebelumnya? Nasaba okkonoro antara subuh dan zuhur banyak sekali maksiat yang terjadi. Itu kanja'na sempajangnge, Pak. Mapparingerrang pole riasengnge deceng, nennia mapparingerrang pole riasengnge dosa. Pertanyaan kedua yang sering muncul, makkeda, "Ustaz, engka tu masigi, deje gaga nalekki kesempatan massempajang sunna ko purai essa." Kan engka masigi makkero, Pak. Purana massempajang essa, "Assalamualaikum," langsung ni mattarawe, nasaba degaga acarana. Pekkoni ko makkero iruntu ri masigi'e. Yako makkero masigi'e runtu'e, tacciorini bawang. Bettuanna ko pura massempajang essa tauwe natterru mattarawe, atterruni attarawe. Tapi ko puraki mattarawe, akkeddeki dorekang untuk pigau'i sempajang sunna pura massempajang essa tauwe. Ko makkero taruntu masigi'e. Tapi kan idi aman ri masigitta. Yang kemudian selanjutnya, sempajang wittiritta. Mega toje tau de najampangi sempajang wittiri'na, napatuju tarawe nennia wittiri'e. Mari tassempajang wittiri, mapeddi otakku. Seandainya Bapak Ibu e pappitteki, lebih baik okkeki sempajang tarawe mapeddi wettang nennia wittiri. Seandainya, seandainya, ba mega tau pajjampa beang sempajang wittiri'na. Seandainya pappitteki lebih baik sebenarnya wittiri'e pakessinna ni sempajang tarawih seandainya. Tetapi magammi tauwe berlomba-lomba dalam salat tarawih nasaba ini hanya berlangsung pada bulan Ramadan. Itu siko wittiri, amo pura lamala engka to yaseng sempajang sunna wittiri. Oleh karena itu, taparke madeceng laloi sempajatta. Aja temakkeda maka pella, maka cekke, misalnya cakkarudduka, assempajang mokki Bapak Ibu. Mage sabana, Nigi-nigi tau naroja sempajang, yako mateki matu, idi tosi matinro sempajangnge jageki. Iyaro pabbalasanna. Bettuanna de'na mateki, makkedani sempajangnge, attinrono lettu esso kiama, naiya tinro ke kibure padai tinrona botting perue, ca ele. Ite pae. Kama pi tauwe mat, esso kiama pi tauwe, nappai tadduki. Oto ni esso kiama ni ro. Makana jaji nampa matinro. Sempajangnge pae. Yako engka tau siroja sempajanna, bettuanna aga de nakkeda mapella macekke ko loro nasra. Kemudian ko pura essa moto sitengnga benni massempajang tahajud, yako yite makkeda roja pade. Insya Allah matu ko mateki, napatinroki sempajangnge, alena pajageki. Yakin saja Bapak Ibu sekalian. Nah, iya tona makkukue, megi je to de massempajang. Engka makkunrai makkeda, "Ustaz, depa je wassempajang, ka upatta massempajang," makkeda, "Haji, Pak." Makkeda ka, "Pole doga mendaftar?" Makkeda, "Depa, Ustaz, ai de, ai de tassempajang ko haji tetajeng." Ka mega makkero, Bu. "We, Ustaz, depa ya wassempajang, maga de wassempajang, depa je wajilba e." Aja na je tajilba jolo, lo banni jolo massempajang, sempajangnge pa matu pajilbaki. Aja na tatajeng makkeda makkue, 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 insyaallah. Yako engkani sia temmakeng sempajangnge ka makkeda Puang Allah Taala, "Inna sholata tanha anil fahsya'i wal munkar." Majeppu iyaro sempajangnge ko makessing sempajanna toi pasti makanja pangkokenna. Yakin saja itu, Pak. Jadi ko engka tau passempajang magala mopa maceko-ceko, ai, engka sala ko sempajanna. Tapi ko mangakui makkeda, "Makanja sempajakku iya." Tapi ko massempajangngi, nappa makkeda, "Allahu Akbar," namangowa'na, cakkarudduna, engka sala ko jenne'na. Jadi engka tu, Pak, agguruang, yako caki cakkaruddu ko to massempajang, usahakan ko to majjenne, pakessingi bateta, paccingi ajeta. Usahakan sela-sela kaki itu dibersihkan. Kanjaki, Pak, Ibu. Karena kalau kita bersihkan betul-betul, ke kita akan naik ke atas, itulah yang akan memberikan pandangan yang jelas, Pak. Jadi ini gini gitu, makessing itu bisa aja ini, insya Allah. Dena cakkaruddu. Ba engka tau, Pak. Nappa je makkeda Allahu Akbar, manguwa ni, cedde-cedde naseng me buang alena. Nasaba magi cakkaruddu i. Berarti ada yang salah dalam sholatnya. Ada yang salah dalam wudunya. Jadi siddi maneng agguruangngi. Yang kemudian selanjutnya, iyaro ko to mabbicara persoalan sempajangnge, idi jitu, Pak, maladde napetutu, Pak. Idi marone. Ka makkedai Puang Allahu Ta'ala, "Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa." Itu oroni pamimpingi pole ri awanna makkunraie. Jadi amo tu to rajin massempajang, Pak, mappuasaki Ramalang, marepeki umrah. Na de nengka tapagguru-gurui beneta, de nengka tamparang-parang beneta massempajang, yarega massuri bolae, tidak menutup auratnya, maroloki tu, Pak, matu egappo nennia beneta. Makanya itu laki-laki nanti, oke, rissuro monri, eko metu paressai beneta yarega anatta, mesti engka pi sideppena. Kapang iyaro beneta de nassempajang, nakkeda de engka napagguruka lakkekku, alena bang nurusu, alena lo mabbere jama, de nengka nollika. Mariolo hancur ulue dibandingkan dengan istri, Pak. Bandingkan dengan istri. Engkana biasa makkutana, makkeda, "Ustaz, engka garo aya baca nassempajang bini?" Makkedaka, "Engka." Tabe, Bu, de uparingkalingeki, bapakna mi paringkalingai. Pak, eko engka beneta misalnya de nassempajang, engka tu aya ibacang, tapala maneng moi ye, Pak. Aga iyaro? "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Iyaro ibaca, Pak. Yako makkeda beneta, "Mego je munuka," de je melo munuko, abala loppo papole. Nasaba abala loppo tu, Pak, papole ko de nassempajang makkunraie. Jadi aja ni dibawa murusu anetta, idi ero tomatoae, loki timpa-timpai lemarina anatta, tita pakaianna, jangan sampai pakaian dalam menjadi tukar menjadi pakaian luar. Nonroki tu, Pak, matu. Tanggung jawab besar. Siapa tu di makkunraie, yako de nassempajang lakketta, tabacangi bawang salawa. Taniakangi sarekko ammeng yaleng hidayah lakketta. Nasaba idi makkunrai eppa bawang ijama, insya Allah silakan pilih pintu surga yang Anda suka. Pertama, Massempajang lima wettu, yang kedua puasa Ramalang, yang ketiga menjaga diri, yang keempat menghormati suami. Maka hati-hati tokki idi, Bu. Ko nasuroki oroaneta massempajang, aja tosi na idi mariolo luttu, mariolo ceri lakketta. Bahaya tu makkunrai ko paccecereng, duang rupa tu nalolong, marommo matoa sibawa marommo toi ko mate ko nadapi ajjalenna. Hati-hati ki Bapak Ibu sekalian. Sininna tomatoa malebbi engka hadir. Makanya di Ramadan ini, usahakan lalo kasi iro wija-wijatta, tapassai massempajang. Ba mega to makkukue, napassami anakna mappuasa, de najampangi sempajangnge. Gangkana iyaro kasi biasa na amo cakkeruddu, amo cakkeruddu, timpu to nasaba magai, suroi mappuasa, neke dene rejjingi massempajang. Tinrono nak, subuh ni tinro nak. Aja namo masigi massempajang. Bara mappuasa ko. Masalah di dikata ko makkebu, nasaba magai rata-rata tu pappasempajangnge pappuasa. Na iya tu pappuasae belum tentu massempajanna. Itani, Pak. Jadi ko sempajang jolo tarejjingi anatta, insyaallah pasti mappuasa mati itu. Kada made ji massempajang. Apa je sempajang di semakkada upanna lettu. Ya pun nasa puasai makanya rekenna inadapi isuleng. Pajani mappuasa. Ah, ina pai. Melo elengi dorongang. Melo elengi wija-wijae, sareko ammangi makanjai pahanna, namatu risuro monri bene anak sibaki tama suruga, Pak. Ini kan yang pasti kita inginkan. Oleh karena itu, mari saling mengajak. Perhatikan lalu sempajatta, Bapak Ibu. Terutama idi arone biri jamatta tue. Biri jamatta. Idi makkunraie biri jamatta. Sioli-oliki siba keluargata. Ba, biasa engka passempajang, Pak, cicami siminggu. Iyami ko esso Jumai. Itu pun koloi majjuma, maka tengnga engka mele lisu. Elosi majjuma, de natamai laleng, okkemi saliweng. Padahal itu, Pak, ko Jumai, setiap pintu-pintu masjid itu engka malaikat maccata. Makkeda iye majjumai, iye de majjumai. Yako menre ditu pakkatobbae, natutu'ni bo'na malaika'e. Na mega masigi makkukue pae, mega mopo ko saliweng monro maccarita. Jangan sampai sia-siakan esso Jumata, Pak. Makanya, Bu, yako lisu lakketta pole majjumata tanai, makkeda niga makkatobba. Makkeda mo tu, de wissengngi. Tiri mo tu. Niga? Tiri mo tu. Ka de natama. De nisseng makkeda to makkatobba. Aga sa nakatobba? Tiri mo tu. Imo tu biasa napau. Tattanai mai lakketta makkero, jangan sampai okko misaliweng mono de tamai laleng. Karena kenapa sia-sia Jumat itu, Pak? Makanya itu hari Jumat duang rakang, sebab termasui katobbai duang rakang. Oleh karena itu, inilah Ramadan. Sioli-oliki Bapak Ibu siba keluargata. Iya pe ko de pada sempajang lakketta tilodongi. Oto kita ngebanyak dari-dari ki ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba siddi to tu arrogiang. Ya ko to tama uleng Ramalang iye, na de nengka namitti mate millo tobakeng atassalangnge, nasaba magi sibukki hanya mempersiapkan buka-buka puasa sehingga kita lalai untuk berbanyak bertobat kepada Allah. Kemudian yang terakhir, perbanyak doa. Siapa mega pelo doa ta, Bu? Pak, aga takkatteri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, insyaallah. Yero idi makkunraiye, yako meki millo pangelli bale, aja nokke lakketta. Ko meki melli pangelli werre, aja nokke lakketta, elo doakki ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkeda rejji patu ustaz, mo mana pangelli bale to meto melo doang, de na marejji, Pak. Eko carana, Bu, to melo doang, ko meki melli pangelli werre, pangelli bale, usahaka ko to melo doang tapaddeppe timutta sibawa doccilinna lakketta. Insyaallah, pasti akan terkabul doanya. Aga maksudna ye, basininna tu pole maneng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ida tu gana ko to massempajang. Makkeda ero Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, ale mana malekki dalle, alena malekki addisi-dising, alena mujiki dengan sakit. Na de gaga nasia-siaka Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, iko engka mo simata to mello tulung. Makanya di sinilah kesempatan Ramadan untuk memperbanyak doa kepada Allah. Oleh karena itu, Mudah-mudahan di hari ke-13 ini segala amal ibadah kita diterima oleh Allah. Kita doakan anak-anak kita, Bu. Diusahakan itu anak-anakta kasi tateddu lalo manre subuh. Mappuasa togi de na puasa, usahakan bangunkan untuk makan sahur. Nasaba magai, ada waktu di situ tempat terbaik untuk memberikan pengajaran kepada anak didik kita, yaitu ketika selesai makan sahur, tapatudang madeceng anatta ri yolota, tapodangi makkedana, "Assempajaki, appuasaki na, pole matu mateku illo doa lalo kana." Insya Allah di tempat yang terbaik dan kemudian bulan yang terbaik, insya Allah iyatu adatta musti nangkalingai wija-wijatta. Namo mupakeng nyalolongeng siddi rupa tau, yako engka wija-wijanna mattuju ri agamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mamagi-magi nasaba warampeki e, abaraka lo idi maneng, terutama pribadi saya. Kita berdoa kepada Allah, semoga kita diberikan nikmat kesehatan, diberikan usia untuk bisa sampai di akhir dan bisa menikmati indahnya hari raya Idul Fitri bersama keluarga. Mohon maaf atas segala kekurangan. Innalillahi musta'an wal itiklan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.